פארציילט מיר איינער אזא מעשה, ער האלט מיט ווי איינער איז אין gas station, ער איז אין gas station, ווייס איך, געלייגט די קאר דארטן אויפן זייט, און פארשטייט זיך די קאר איז אפן, און ער גייט אריין דערווייל אינעווייניג אין די געשעפט דארטן קויפן אביסל צו טרינקען, איך ווייס, אינמיטן קומט אריין יאנטשי צו לויפן, יאנטשי א באקאנטער, קענסט יאנטשי? איך קען אים אויך נישט, בקיצור ער לויפט אריין דארטן, משה משה! א גוי האט זיך יעצט אריינגעזעצט אין א קאר האט אפגעטראגן מיט דעם, איך זאג ער האט אפגעטראגן מיט דעם, יא! יא יא! געוואלד! האסט אים געזען? האסט געזען ווער דאס איז? זאגט ער, איך האב שוין נישט געקענט כאפן ווער ס'איז, אבער די גוטע נייעס איז, איך האב אראפגעשריבן שנעל די license plate, זאגט ער אים, יא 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 יא, דער יאנטשי, ווען מ'רעדט שוין וועגן אים, יאנטשי ווען ער איז געווען א אינגל אין חדר, ער איז געווען אין כיתה ה', זיין רבי האט אויסגעלערנט גמרא, האט זיין רבי געוואלט מסביר זיין וואס מיינט א מחלוקת, זאגט ער מחלוקת מיינט צוויי תנאים קריגן זיך, פרעגט דער רבי וואס מיינט קריגן זיך, ער האט נישט געכאפט וואס דער זאגט ער ס'איז זייער פשוט, איינער זאגט אזוי און איינער זאגט אזוי, דאס איז א מחלוקת, זאגט דער רבי איך פארשטיי נישט, אויב ביידע זאגן אזוי וואס דארף מען זיך קריגן, יא. רבותי, איך האב געזען שטיין, פארוואס איז נר חנוכה מצוותו משתשקע החמה עד שתכלה רגל מן השוק? דער רבונו של עולם האט באשאפן אזא שיינע וועלט, און ס'איז דא א זון, און ס'איז דא צבא השמים און אלץ שיינט, ס'איז די פאר טעג פון חנוכה וואס דער אייבערשטער זאגט, איך וויל מיינע אידעלעך זאלן אנצינדן א קליין לעכטעלע ווען איך לעש אויס מיין זון, איך לעש אלעס אויס, איך וויל נאר האבן דיין לעכטעלע, דיין קליינע לעכטעלע וואס דו צינדסט אן, וואס קען שוין מיין קליינע לעכטעלע מיינען, למטה מעשרה טפחים בעתיר, דער רבונו של עולם זאגט איך דארף יעצט גארנישט, מצותה משתשקע החמה, דער אייבערשטער אין די טעג קומט אראפ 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 צו אונז, און ער זאגט קינדערלעך טייערע, איך בין געקומען א וויזיט צו ענק, איך בין ענקער גאסט יעצט, צינדטס מיך אן דאס קליינע לעכטעלע, איך וויל האבן ענק, איך האב ריווח לעכטיגקייט, אבער איך וויל דאס האבן. אבער רבותי איך וויל צוענדיגן נאך א נקודה וואס איך האב געזען אפאר יאר צוריק אין דעם באקאנטן גליון אז נדברי, זאגט ער א מורא'דיגע שיינע זאך, דאס הייסט אונזער, אין אונזערע צייטן היינט, יא, היינט בזמנינו, וואס מיינט ביי אונז די ווארט שקיעה? שקיעה, וואס מיינט שקיעה? שקיעה? כ'ווייס נישט, זינט גייט דען יא, וואס איז דאס נוגע אויף למעשה שקיעה? ס'ווענדט זיך וועלכע קרייז דו ביסט, ס'איז דא קרייזן וואס ס'מיינט ממש גארנישט, ס'מיינט ממש גארנישט, ס'איז דא פלעצער וואס שקיעה מיינט אז מ'דארף שנעל כאפן מנחה, שקיעה מיינט מ'דארף שנעל כאפן שלש סעודות, שקיעה קען מיינען איך ווייס נישט, נישט קיין גרויסע זאכן. רבותי, עטס ווייסט וואס שקיעה האט געמיינט אמאליגע צייטן, אין צייט פון תנאים, אין צייט פון אמוראים? איך וויל מ'זאל פארשטיין. נאכט האט געמיינט נאכט! נאכט האט געמיינט נאכט, נישט ווי היינט. היינט ווען ווערט לעבעדיג אין די גאסן? ווען ס'ווערט נאכט, יא, טאג איז גאנץ שטיל, אבער ביינאכט, חתונות, תנאים, שבע ברכות, בר מצוות, מיט דאס, דעמאלטס ווערט פרייליך. אמאל נאכט איז געווען נאכט, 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 נאכט איז געווען אינגאנצן טונקל. דאס מיינט אזוי, ווען ס'איז געווארן שקיעת החמה, ווייסט וואס געשען שקיעת החמה? אין ארץ ישראל וועט מען פארשטיין בעסער וואס מען רעדט, אין ארץ ישראל איז דא זייער אסאך מאל וואס די עירייה, די הייסט די שטאטראט, מאכט צו די וואסער פאר אפאר שעה, יא, מאכט צו די וואסער, so די שטאטראט דארף זיך מודיע זיין פאר יעדן איינעם אז מאכט צו די וואסער, פארט ארום אזא קאר, יא, אין אסאך מאל ארץ ישראל דא, פארט ארום א קאר, און ס'רופט אויס, אין דריי שעה ארום גייט זיין די וואסער פארמאכט פאר דריי שעה. וואס פארוואס פארט עס ארום וואס ווילט עס וואס וואס טוט דאס דאס טוט חברה גרייטס ענק אן סגייט באלד נישט זיין קיין וואסער גרייטס ענק אן וואסער ס'האט יעצט א צוויי דריי שעה פילטס ענק אן גאלאנען מיט פעסער אלעס עטס דארפטס האבן ווייל באלד גייט דאס זיין פארמאכט דאס מיינט די צייט איז ווארענונג חברה גרייטס ענק אן כ'וויל מ'זאל פארשטיין אמאליגע צייטן ווען ס'איז געווארן שקיעה עס האט געמיינט אז באלד קומט שוין צאת הכוכבים, און ס'גייט זיין שטאק טונקל מ'גייט גארנישט זעהן. שקיעה האט געמיינט אז אלע מאמעס שרייען ארויס פון די פענסטערס יענקי! מושי! קומטס אהיים! מ'דארף זיך גרייטן פאר די נאכט! אונז כאפט נישט אפילו היינט וואס מיינט גרייטן זיך פאר די נאכט. גרייטן פאר די נאכט נאכט מיינט אז קום אהיים, באלד גייט ווערן שטאק טונקל, אינדערהיים גייט מען אנצינדן סך הכל צוויי דריי לעכטעלעך, אויב ס'איז אביסל מער גבירים האבן זיי געהאט אביסל מער לעכטיגקייט אין די הויז אבער נישט צופיל, שוין קיין lights, היינט די גרעסטע שלעפער האט אסאך מער לעכטיגקייט וואס אמאל די גרעסטע גביר האט געהאט, און מען דארף זיך גרייטן צו די נאכט, און מאמי האט אויסגענוצט יענע האלבע שעה פון שקיעה ביז ס'ווערט אינגאנצן נאכט, שנעל בודק צו זיין די אייער און בודק זיין די lettuce ווייל באלד גייט מען עסן supper און מ'וועט באלד גארנישט קענען זען וואס מ'עסט, און די קינדער האבן שנעל געדארפט מסדר זיין אלע זאכן וואס זיי דארפן האבן מארגן אין חדר ווייל מארגן גלייך ביי די עלות גייט מען דאך צו חדר, יא ביי די עלות איז מען שוין אויפגעשטאנען, מ'איז שוין געגאנגען אין חדר ביי די עלות. און דו ווילסט נישט מארגן אינדערפרי זוכן אלעס, איז מאך זיכער דו האסט דיינע שיך מיט די פידזשאמעס מיט אלע גוטע זאכן יעצט, און אלעס דארף מען זיך גרייטן, דאס מיינט די צייט פון שקיעה ביז ס'ווערט נאכט איז געווען א צייט זיך צו גרייטן פאר די נאכט, פאר ס'ווערט טונקל, און איינמאל ס'ווערט טונקל איז א גרויסע פראבלעם אז דו ביסט נישט גענוג גרייט פאר דעם. רבותי, מצוות חנוכה, מצוותו משתשקע החמה. עד שתכלה רגל מן השוק. מצוות חנוכה איז, איז דו ווייסט ווען איז די צייט פון די מצוה? דו ווייסט וואס איז די מהות פון די מצוה? די מהות פון חנוכה איז מען גרייט אונז אן פאר נאכט. חנוכה איז אונז אויסצולערנען אז אין דיין טונקלקייט איז דא לעכטיגקייט. אין דיין טונקלקייט, אין דיינע נסיונות פון קדושה, אין דיינע נסיונות פון תורה, תפילה, עבודת השם, יראת שמים, שמירת עיניים, בין אדם לחבירו, בין אדם למקום, אין דיינע נסיונות, דיינע challenges וואס די אייבערשטער גיבט דיך מיט בני חיי ומזוני, מיט צער גידול בנים, מיט נחת פון די קינדער, מיט וכו' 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 וכו', דער רבונו של עולם גיבט אונז יעצט אפאר טעג, אכט טעג, וואס אונז באקן זיך אריין אמונה אז ס'איז דא ניסים בתוך הטבע און ניסים למעלה מדרך הטבע, און דער רבונו של עולם וואס האט אונז געוויזן דעמאלטס ניסים ווייזט אונז יעצט ניסים, דו ווייסט ווען איז די מצוה? משתשקע החמה עד שתכלה רגל מן השוק, דאס איז די הכנה, די טעג פון פון חנוכה איז א הכנה צו קענען גיין אין גלות טעג, און אונז ווייסן אז יעדע חנוכה איז מקרב די גאולה שלימה א טראפ מער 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 ביז ס'גייט קומען די גאולה אינגאנצן, חנוכה איז די התנוצצות הגאולה, אבער אין דערווייל ווילאנג אונז זעמיר אין די טונקלקייט, חנוכה איז אונזער וועג ווייזער, חנוכה איז אונזער הכנה, רבותי! לאמיר זיך קענען אנכאפן מיט דער ליכטיגקייט פון חנוכה, און די חנוכה זאל אונז אריין שיינען אין דעם גאנצן יאר. נאר מיט אמונה.